salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, ginugong ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Good news! Sa Emerald Year, walang interest ulit!
First-time ML Quick Cash Loan customers, enjoy zero advanced interest for the first month. May existing sangla sa ibang pawn shop? Ilipat na at makuha rin ang same benefit. Available nationwide. Pero huwag palampasin. Hanggang May 15, 2026 lang. Per DTI FTE 248973, Series of 2026. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good madumi masya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good madumi masya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. White Roses. White Rose Papaya. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica.
Diyos marhay na aga po sa Indo boss. It's 4 na kita kan bulan na Hulyo daw po kita nin Sabado. Banya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga parantabay niya to? Igdi po sa bilog na Rinconada area sa probinsya kan Camarines Sur asin dyan sa tercer distrito ka na probinsya po ni Albay. Ano man po ang sendong pinagigibong niya na pagkaldaw, so iba kurado maralabat Sabado. Nagpapuro pahingalo pero naglalaba-laba sa mga takusa. Siyempre so may mga babaladon ngunyan na paroy, kopra, barato ang kopra, san importante gwa kitang pigugusi dakul kaya ang bunga kanyog ngunyan. Pero pag nagdikit na naman ang bunga kanyog, mamahal na naman ang presyo kanyog. Saka kadakol po kitang mga kakompetensya na mga nagpo-producer nin lana digdi po sa satuyang nasyon. Arog kan palm oil, vegetable oil. Pero po yan sa nagiging kakompetensya kan lana halis sa nyog. Pero dahil ko'y padaog ang lana kanyog ta ipretos mo. Dahil nagpapara kumbaga madaling makatosted, pero ining mga palm oil, vegetable oil, halo yun matosted ang pinagpipritos. Kaya mas mahal po ang lana kanyog. Itong edible oil, coconut oil. Iba po yan kaysa mga palm oil, vegetable oil. Kumbaga ini po ang rason kaya nagbababa ang presyo kan kopra sinyog digdi po sa satuyang nasyon. Dan sa kompetisyon, kadakol kitang makakompetensya ng mga lana na nagpo-producer man na hali sa ibang nasyon. Mas barato pa sa lana kan nyug kan Pilipinas. Nalagad, pag abot sa ibang nasyon, mahal ang presyo kan lana kan nyug. Di man lang sa satuya kung minsan nagpaparabarato ta igwangani digdin sa rong dakulang kumprada dyan sa Banuan kan pili dahil tuminagal. Nagsarado na si Kusay. Kaya masakit pag arog po kaya ang negosyo. Kadakol man da kaya itong utang ni Kusay. Kusay pati ito ang saro sa dakulang negosyante para bakal nin kopra digdi po sa bakusa ng digdi sa probinsya kan Camarines Sur kundi magen sa riyon kan Bicol. Saka igwa itong sa diring oil mill. Kumbaga dyan mismo nagkakaigwanin milling an kopra sa iyang kumprada. Presyo po kan kinoryenteng nyog iba. Itong mga kuryente sabi na nyog bakong kinoryente. Kuryenteng nyog ta. Itong kuryenteng kopra. Isa duman sa resikada. Ta an moisture content po kayan. Kumbaga dikit na an tubig pag iyan resikada na. Kaya mahal baga ang resikada kumpara sa kuryente na presyo kan kopra. Kita aloy mambaga kita sa pagpisar-pisar nin kopra kan panahon. Nabot ko pa si Panugangan. Si Panugangan iyo ito ang saro sa may dakulang kumprada man dyan sa Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga. Hindi sabi nga ni kaya naguntok na ta udana. Ayaw man nagpadagos duman sa iyang mga kaakian ito kayang manugang man nagtataga pisar-pisar man kutakan mawara na si Panugangan ang ginibo pag may nariris ay buhay pa si Panugangan kundi siya na nagribay na magpisar-pisar nin kopra. Ang ginibo pag may nahiling na hilaw ang kopra nagsusumbong duman ki Panugangan. Ngaya pinipilsi kumbaga binabak itong nyog sa pagikan kamot pinipilsi ngaya amay ilaw kaya nabansagan po ito si manugang ni Panugangan na amay ilaw ang got sa mga parapisar nin kopra no man ngayon itaarog kayo niyo hindi siya sekretoho na sana Perang porsyento an ibabawas
sa imong kopra ta kun hilaw pa binobulgar pang entero di siyempre napapasupog man so para pisar amak mong ipipresentar dumang kipanugangan pag pinagresa itong kopra resa daw nga sa kopra sabi ni panugan kung loto o hilaw pag nahiling na garo pwede pang igota an pakakopra di daratulos ipipiling dumang kipanugangan nga amay ilaw hindi raw suruya sa mga parapisar nin kopra ay ano man ngang bilason mo ngayon na garo kasta amak mo ngayang peg pa para sabihan ng mga kopras ming hilaw kaya nabansagan siya amay ilaw ay makonsuelo pag-arog po kayan madilihin siya po an magpisar kanin kopra magbakal kanin mga binuok na nyug hamak mong kayto po an ginigibo kan ako kayto si panugangan namasdang ko pagmahal kan presyo kan kopra an ginigibo kayan makontrata duman ki kusay ngunyan pag nagbarato siyempre makakabakal siya mga barato may kontrata siya duman mahal pa dilihin siya do yan po ang estilo teknik kan mga para komprada kan panahon kaya dahil man kita mapag-istoryahan pag abot sa arog kaya na negosyo kaya ni pong mga kapitalistang ini na nagsasabi ngaya nagbarato ang kopra ay dahil man nagbabarato yan na gibo-gibo sa na po yan inda kada man nagbabarato an kung baga bumarato man dikit an presyo kan lana inda sa naman po an nagsasabing barato ta siyempre nga ning dakol ang dilensya sabi nga ni kan Philippine Coconut Authority kan makaulay ko 35 da an kunyan farm price sa merkado sa mga pagpapabakal kan kopra ining mga komprada hindi pag abot mo dyan sa komprada papataksa na nin 33 pesos so di linsyado tulos nin 2 pesos baga may mga sinusunod man po sindang presyo pag abot digdi sa pagpipisar ka na kopras pagbabakal nin mga nyug hindi siyempre ibaan Pilipino, ibaan Pinoy kung dumilehin siya pag abot sa arog po kayo ng mga negosyo. Ito nga nagarumdumang ko nag-aabot na siya sa 2 pesos ang kada kilo kan ko plus 3 pesos hasta nag 5 pesos, 7 pesos nagparalangkaw ansis tita kung minsan pag halangkaw ang presyo kan ko pramayo umanyog ta kung binabagyo mga pirang taon, ang 5 taon mo kung malas-malas pa inabot na naman nin bagyo dahil pa po makakabalik sa normal ang pagbunga kan nyug yan ang problema kan mga para tanom ninyog reray ko panganan paro ita pag iyan mabuswak na inabot nin duros uran o kaya bagyo na hapla sana an ano yan kumbaga nakakabalik pa ang paroy pero kung kunya naman magabat na baya itong sabi kan iba inuwoy kunya na nga yan nadapla talaga yan basta daay man mababad sa tubig nakaka-recover man po ang paroy kung matimgas mapagal lang pag-anihon maski harvester garo dayang kaya tanpegaan kan harvester so mga tirindog sa ng paroy pero pag mga hapla na dahil naman mano-mano yan ang mga paraani pati so iba kay tubig tatangdanan pa uy kunyan yan mahal ang tangdang kayan tapos an iba sige ang diko-diko pigya pa para diko-dikuhan ay dengaw kayan tadapla makulog yan sa bayan makulog sa likod kaya kayto po daw nagdadaraplaan paroy matyaga ka na talagang itong may sadiran matyagang maani pero ngunyan abang artina ultimong mga paraani patarangdanan
sakang nagkaigwanin harvester. Dahil ng problema pag maani, harvester na, dahil ng mga paraaning yan ng mga hugakon. Yan, pag nag-high-tech na po, yaon dyan ang problema kan mga kababayan niya, to kan mga Pilipino. Siyempre, dumana kita sa high-tech. Paano na sa mga paraaning nagpapatangdan kung igwa ng harvester. Ang paghuna agad kan iba sa pagiging high-tech, igwa man po nin karahayan, advantage, sabi nga ni Kian, kumpara kan panahon na maani ka mano-mano haluyon. Yan, iluluwas sinako na, paroy na. Ay, oo, paroy na ang mga sinako. Kung arog kan paraan, mga tracer pa. Kadakol pa pong proseso yan, pakaani, pigti tracer na nagluluwas, paroy na. Ilang na sa nanganing magluwas, bagas na. Kung may heater gado, arog sa ibang nasyon, dyan po sa Japan, ay, mayong problema. High-tech. Maski nga na dyan mga natatahoban, nakaka-producer ng mga pananom, nagbuburo nga, maski po yan dahil naiinitan, hindi man sa satuya, kadakol ka ng mga nakatiwang-wang na daga, dahil pigtataranuman, pagdakol na kayan gusyan, ani, barato na ang bakal. Yan po ang problema sa agrikultura, digdi po sa tuyang nasyon. Kumpara po sa ibang nasyon na padaba ang mga paratanom. Kita man, pinapabayaan kan gobyerno ang mga paratanom. Bahala nga kamo dyan magkaburoktot, magkahirelang sa pagparatanom. Basta nga kaming nasa gobyerno, happy, may flood control. Yan po ang problema ka nasyon Pilipinas na dapat resolveran kan mga nanunungdan. Dahil pagpabayaan ng mga paratanom, tayo po yan ang nagbubuhay kan mga Pilipino. Kung mayong pagkakan, ay tigmao kan mga Pilipino, dawan mga mayayaman na ini, kung dahil ni pakarakanon, indaman sana kung magkaburuhay pa mga politikong ini. Sa inman na sulukan ring kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Ako kaya po namamatean ko ang magtanom, ang mag-uma, maski magkupra, kaya di kita pagparestoryahan kan mga nangyayari pag abot sa paratanom. Makahirak man talaga ang kamugtakan kan mga paratanom, kung dakulan gusi, babaraton kan mga may pisaran. Paano naman ang buhay kan mga paratanom pag-arog po kaya ng sistema? Isa ng pag-abot sa presyo kan paroy, ang bagas ka mahal, ang paroy binabarat, tamak mong gibo po yan kan sa tuyang gobyerno. Dapat tabangan ang mga paraoma. Dahil na pati nagbabakal nintultul ang National Food Authority. Babakal yun sa imo. So alang ng paroy kaya ito, nagbabakal po yan maski preskong paroy. Ngunyan, maana. Mayo na dang kwartaan gobyerno, mayo ng kapital. Kaya unang gobyerno tayo ni sa Pilipinas, nauubusan na kaya kan ibang mga politiko, flood control, tapos marali-rali pa. Pagsusulit man na ining senador na si Rodante Marcolita Coltocono. Ay inda day daw ako tubod kayo niyo. Kunyan pigbabas po bagang intero ang mga grupo ni Vice President Sara Duterte saka ni dating Presidente Rodrigo Duterte, ining mga politikong kaalyado. Ano po? Ginagamit dapat yan Iglesia ni Cristo. Kunyan pag day nagsunod sa inda kan mga kagustuhan nindang mga kalukuhan, tinitiwalag. Nga ni pala si General Nicolas Torre. Dati pala nining iglesia, pero itiniwalag ta. Dinakop si Tatay Digo nga, makmong kalukuhan yan. Kung may kalukuhan pala na nagiginibo, may mga kadimunyuhan na sabi, na ginigibo ang iglesia ni Cristo, dinodopahan kan mga lokotoy. Ay anong klaseng reliyon po yan? Diyan ako, dahil man sa pagkunyan, katoliko kita, katoliko ako, an iba. Pero, an ibang reliyon, mayo man pong arog kaya nagibo. Nadupahan mo, ang kadimunyuhan, ang katarantaduhan na nagpapagamit ka kisa taning. Ay inda day daw kita magparestoryahan kan mga estelo po, kan mga politikong ini.
Tapos, ngunya na kinakasuhan na siya ng plunder. Si, Senador Marcoleta, nagrarali-rali na, dumampa pati sa, EDSA Shrine, kalukuhan, pigraralihan. So, kumbaga, itong EDSA Shrine, iyo po ito ang ginikanan kan People Power Revolution na nakipaglaban ang mga Pilipino sa diktadorya kan panahon ni dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Kumbaga, iyo po ito ang oras, ang panahon, kaya nag-alsa sa mga tao, nag-people power sa pang-aabusong ginigibo kan mga yaon sa gobyerno. Ngunyan, pwede nga ning mag-people power na naman. Magirumduman na naman, so sa people power, gibuho na naman ta, grabe na bagan mga katarantaduhan, korupsyon sa gobyerno. Dapat iyo po yan ang labanan, bakong ang Iglesia ni Cristo, ang linalabanan, ang katarantaduhan, ang pagiging korupto. Yung ipinaglalaban, hindi, yan ang klaseng mga, relihiyon. Ako, nagtutubod na, ibang iglesia, tultulman, kundi ining mga iglesia ni Manalo dang ini, iyo po ang problema. Sinasan baninda garo Diyos si Manalo, napigpaparaluko man sinda ni Manalo, pirming panalo si Manalo pag eleksyon. Sabi nagiging paldo da takon ni saydaan i-endorso kan kataas-taasan kan ni Manalo kan Iglesia ni Cristo kan mga ministro sa taas, iyo an paldo. Iyo ang pinapagana. Anong kalukuhan yan? Dapat mag-isip po ang mga miyembros kan Iglesia ni Cristo. Pag ikapalan nagkontra sa endang reliyon, maski salaan ang sistema, ititiwalag, ipapagadan, ay kalukuhan yan. Ay sa diri palang sindang gobyerno. Yan? Reliyon o nagsasadiring gobyerno? Ini si Marcoleta, senador, magsunod siya sa gobyerno. Ining mga pag-eriba niyan, iba mga iglesia, pigpaparadipin saan sala. Iyo po yan, di ako binsedo dyan. Pag-arog na kayan ang iglesia. Iba-iba ka sa relihiyon na arog kayan ay inutil. Mangka na lang kikibuloy. Hindi sa roman tong malala. Si Kibuloy, sa roman itong abnoy. Mayo pag-arog po kayo ng mga relihiyon sa tuyang nasyon. Kita kadakol ng relihiyon sa Pilipinas na mga pinagtutugdas. Ang problema, nagpaparaparayaman sana po ang mga ministro, kumbaga, surayaon sa taas. Anong klaseng relihiyon yan? Na bako man pag sa Diyos pati ang tinutubod kan iba. Kulto da. Sa demonyo. Tasusala yun ang tinuturubod. Kakangunyan pati yung panahon. Abang sakit na po na magparapatubod kita kan tao. Ultimong grade 1 nga ni. May eskwela nga ni si Agong na. Ako ngaya, nagtataramda. Ang tinutubod ko ngaya, si Satanas. Hamak mong pagtubod yang kan aki. Tapos naanggutan na ni Agong. Pigparagas, gisi da so papel. Sarungpad. Tapos, sabi niya, darahon mo yan duman sa endo, dahil ka nga magparapasaway digdi. Ako ngaya, ma'am, pag uuyam nga ako naanggot, ay, nasanib nga sa ko si Taning. Ay, anong klaseng eskwela yan? Kaya mag-isip-isip po, mas kan mga eskwelahan ko yan, ang mga paratukdo, takon arog na kayan, grade 1 pa sana, pasaway na, ay, bako na yan na makatarungan. Sabi niya, ay, makatakot ka palan nga, igin. Kung saniban ka palan nga, delikado ka. Tama man, amak man tinutubod si Satanas. Maray nga ning, bakong tinubod si Tatay Digong. Pagpapatayin. Kung si Tatay Digong, sumabi baga sa aki, sumanib na kasi si Tatay Digong sa akin. Ang sabi, pagpapatayin ang aking mga classmate. Arrogant nang nangyari sa Tacloban. Mga kunyang pala nito, DDS da. So, mga sinasamba ka itong kinuhanin mga badil. Linti ka na kalukuhan po yan. Nag-arog na po kayo ng Nasyon Pilipinas, masakit, madisiplina.
ang tinutubod ang paghiling ninda ki dating Presidente Duterte garo Diyos na pwedeng sunodon sambahon. Nakarma bagaw. Anong nangyari sa iya? Dumana siya sa Dahag, Netherlands. Kukunyan, kakapot kan rehas na bakal. May masurunod pa sa iya, ang pamilya Duterte, pag napasala po, ining si Vice President Sara Duterte, baka saruman ini sa ma-impeach. Kaya paglalagyan man ini sa ngapit, kundi an sistita, makwartahon pala ng mga pagsusulit na ini, amak mong an mga abogado kadakol. Problema man kan sa tuyang gobyerno, kadakol man kitang abogado na iyoan magibunin paagi kung paano ma-impeach, matanggal sa pagka-vice presidente si Vice President Sara Duterte, kundi garo nabubulong maning kwarta. Doble karaan iba. Dahil mo baga maintindihan kung kalaban si Vice President Sara Duterte kan ibang congressman, kan ibang senador o kasurog. Ang nangyayari garo mas dakulan kasurog ni Vice President Sara Duterte digdi sa gobyernong ini. Yan po na malisyan ko dyan. Pati mga abogado kadakol kan bayadan. Mga mauurag pati nga abogado di kampanilya. Kaya siyempre dyan na yan. Ang mga abogado man maski sala, yun na yan, so mga nagtutubod kan sinasabing bend the law, piripiton ang lay ng mga abogado. Kaya piripit man ang mga otak dahilan sa kwarta. Ilingon mo po dyan, pag pinuunanan ang impeachment trial, kung ano ang gigibuhon kan ibang mga congressman, senador na ini, baka iula pa ang gobyerno. Maluya po sindang magdepensa kan gobyerno. Maluya sindang magsunod sa konstitusyon. Maluya sindang magpautob kan tamang lay. Digdi po sa tuyang nasyon. Yan ang katotohanan dyan. Marisa mo man kung anong klase ang mga senador niya to. An iba, ang mga congressman niya to. Nagpaparasaragin-sagin. Ito pala, mga flood control man ay mga inutil. Kaya ako binsido kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na gustong mapakarhay ang nasyon Pilipinas. Kung ang problema niya, nakapalibot sa iya, puro mga anisip, flood control. Na daw, ining mga inbuilt sa flood control ng mga kaalyado niya, napadusahan na daw. Mayo, ni Saro. Tigpa para i-repeat sana, kaya naghihinanakit. So mga kalaban, kan gobyerno. Na mga politiko, aniba mga kontraktor, aniba mga engineer. Kaya hain po ang tamang hustisya, hain ang lay sa Pilipinas na dapat ipautob na tama. Konsinda mismo dahil nag-uutob ining mga yaon sa gobyerno, ining mga nagpapautob kan lay. Yan po nawawaranin paglaom ang mga Pilipino. Kadakla ng mga Pilipino dahil naglalaom na mapapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Naglalaom sinda, tasindan linalaoman na kumbaga iyo ang mapakarhay, mabago kan sistema kan paggugobyerno. Mayo man. Mas lalong nagpaparalala ang sistema kan sa tuyang gobyerno sa tuyang nasyon po ngunya na panahon. Dahilan sa mga inutil na mga politikong mga yaon sa puder an iba digdi sa tuya pong nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asing platika ni Philip Baracena. Wana po kitang 32 minutos makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Kansaro na kaulay ko ay kasudma itong driver ni Vice Mayor Edsel Di Maywat. Si busang mo baga ngaya sa kasi bossing mo nag-ibahan na. Pambihira niya ako. Isa niya akong busang, isa niya busing. Si dating alkalde Madil ngaya sa kasi Gob El Rey. Labot ko, man niya ako kan mga pagsusulit. Ay inda. Kamu gayod niya ako, busing nindo, busang. Pero ako, dahil man niya ako kan, maghinguan niya ako. Ay tama ka man ngaya.
Ano man niya akong mapalata dyan sa mga taong yan, kung arog kayo ng urolay, magpara sa ragin-sagin. Si Vice Mayor Rinchil di maywat ya, karo mawawaraan nin papel. Yan po, nanginginutan na sabot ko. Kaya kan simbagong ko, nasusuya ko. Dahil ko man yan busing, dahil ko man yan busang. Niya ako, nabot taman ka yan. Para pakiaram yan, magiringawa kita, magtrabaho man kita. Makaman ngayaw. Di na binsir ko lugod. Ay man niya ako kitang makukuha dyan, maraysin na ta mga marayan buhay, hayahay. Arog kidaday, kita ano manan mapapalata kan. Ay pigpaparagaramit sa naman kita kan mga taong ini. Kung magpagamit kita ay inutil. Yaro kita kayan mayon sa diring isip, kung saan kita darahon. Ano arog kan ginigibo kan iglesia. Kung isayan gustuhon, dumang kita ay day pwede ya. Iba man ang paninindugan ta, ang prinsipyo ta sa buhay. Ba kung arog kan, kamo, yaong kamo dyan. Yan pagtubod nindo. Pero ang pagtubod ko man, ay day man nindo ako pwedeng saklawan. Kan sa kuya man na sa diring prinsipyo. Masakit po pag arog kaya ng sistema na pati ka sasabihan, busang, si Gob Ilre sa kasi dating alkalde Madil Alpilor ay inda niya ako. Never akong nagpabusabos sa mga taong ini. Kung kahit to, hagkod ngunyan ay inda. Kung iyo man siya na mga magiging busing ko, day na lang. Yan ang masabi ko. Ginagaramit siya ng tao kan mga tao pong ini. Maray sa naabo basang. Pag nasa pudir, dahil mo na magkadurukotan, dahil mo na kurukaulay na tultul, kadakol ng mga inaagihan, screening committee, ay mga buwisit. Hindi pang mga screening committee, saro pa po ini sa mga dakulang problema. Daw, madulok mo man yan si Congressman Migs, si Governor El Revillaperte. Nung ka, pag daay ka kaalyado ka yan, pag daay ka bisto, baka dabuhon ka, pati kabun kan mga guns ka yan. Ay, mga alalay, mga bodyguard na pagkador darakulan na hawak. Pero daay kumbaga, daay mapadakop buhay. Ay, daay kita magparaistoryahan kan mga estilo po, kan mga politiko sa tuyang nasyon. Mas binsido ako sa politikong dikit an alalay. Driver lang. Sarong tagabit-bit nin malita. Okay na yan. Pero kung politikong napapalibutan nin pagkador darakulang hawak ko na mo karuso pirming kikidnapon, ay maluya po ang pagtubod ko kayan. Ang mga politiko digdi sa tuyang nasyon dahil makalakaw kung mayong mga nakapalibot na mga bodyguard na ba pagkadro darakula pati kan hawak garo mga higanti. Jesus Mario, bako man mga tagadig di sa ringkonada. Pigpaparaswirilduhan. Bako man ba turo Tagalog. Mga taga-sain daw yan. Siyempre, alangan man magparako ang mga tagadig dito. Baka ayaw man sanaan magsalubot. Ika ngaya, abusado ka no. Hamak mo yan. Kung tinugta ka nin bomba sa auto ni Kong Mig sa kani Gob Ilre sa kasuyaan. Kamu nga mga pasaway, marayan, bugtakan bomba na auto. Suminabog, di tapos. Hayahay ang buhay kan mga taga-ringkonada, taga-kamarinisor. Kaya ang pag-una agad kan mga taong ini. Kumbaga, dahil nasinda mahali sa puder. Forever na kalukuhan yan. Nadakol na pong mga politiko sikat digdi sa Pilipinas ang nagkatirigmaok. Na daw, nadara ninda, so puder ninda. So, sa indang mga pigparapagalan, maaman. Tatay Digong, nagsasakit pa nga niya, buhay pa nga niya siya, nagsasakit na. Kaya iyo po yan, anisipon kan mga politiko. Na bakong arog kaya, nan gibuhon nindo, na ang paghuna nindo, kamu may pudir, tapos may kwarta, gabus yaon sa indo. Dahil na kamu mahahali sa pudir,
Dahil na kamo magagadan, ay nagrahay na. Kung arog ka yan, pero kung pag-abot kan panahon, magkakatirig maok man siya na kamo, dahil manindo madadaraan puder, ang kwarta, useless, ang pagparapagal nindo digdi sa kinaaban na masadiri manindo ang kinaaban, ang mga tao mapaikot nindo, mapasunod, kung ang sendong kalag, yaon sa impyerno, inutil po. Dahil mang kamua akon, basta duman sa ikaduang buhay, siyempre, maagi ka mo. Tamay tulubagang inaagihan ang gadan, ang kalag kan gadan, ang impyerno, dyan ka muna. Tapos, kung talagang marauton ang ginibo mo, digdi sa kinaban, sa impyerno ka. Kung medyo dahil pa man malala, nagtataga burubag o kapaman, kumbaga nagsusulsul ka sa imong kasalan, nagagad ka nintawad sa mga ginibo mong kasalan sa kinaban, di dumang ka sa purgatorio, pupurgahong ka. Pero kung talagang pwede kang daraon tulo sa langit, dumang ka sa langit. Ayaw man nakapagsabing ako, paghilig digdi sa daga, nagbalik nga halimbawa si Kristo kan panahon, nagadan, buminalik, daw, nagsabi na, hali ako sa langit. Ayaw man pong nakakapagsabi, kung saan pag nagbalik kita sa, kumbaga, mabuhay kita sa ikaduang buhay, makasabi kitang, dumang kita naghali sa langit. Masakit po, makuha mo, makamtan ang langit kung minsan. Kaya nga ang ibang nagsasakit ang buhay, digdi sa kinaaban, nakakasabi, langit at lupa. Man sa na tubig at langis, isa lang man sa init, hindi rin mag-iinit. Nagpangirit-ngirit na lang kita. Mga konsumisyon sa nakita kan mga buhay digdi sa Pilipinas, kan mga politiko. Kaya nga na, di ba, minasabi, only in the Philippines, iba ang Pinoy. Sa mga nangyayari po sa satuyang nasyon ay inda. Kumbaga, dahil ito makakamtan ang tunay na pagbabago. Puro kasakitan ang inaagihan kan mga Pilipino ng mga yaon sa laylayan ngunyang pong panahon digdi sa nasyon Pilipinas. Nawa paisay ang magkapot na presidente konperming arog kay ng sistema kan sa tuyang gobyerno, yaon ang korupsyon, yaon ang mga sindikato. Masakit po na makamtan ang tunay na pagbabago sa gobyerno. Kung gusto nin pagbabago kan Pilipinas, halion ang mga politikong ining mga sarong pamilya, sarong lugar. Ining mga dynasty ini. Tayo po ini, saro sa nakakaraot kan gobyerno Pilipinas. Pag may dynasty, kontrolado nin dagabos, pati negosyo, pati mga tao, may kontrol baga ang mga politiko. Pag dahi ka nagsunod, pwede kang ipatigo. Ito nga ni palan si Percy Lapid, Iglesia ni Cristo ito. Kanpig para Bulgar, sa mga anomalya ni dating Presidente Rodrigo Duterte, anong ginibo? Tinigo! Kita magpara-istoryahan kan mga nangyayari sa Iglesia. Igwa pong mga nagpapatunay na igwang kalukuhan, kulto talaga ang Iglesia. Kung magkontra sa inday, papagadan ka. Ay, anong klaseng relihiyon yan? Sinda pala, nagsasadiring maggadan, kan kontra sa inda, na prosedimento, patakaran, ay inutil. Maluyang relihiyon po yan. Pag nagsabi kanin katotohanan, ipapatigok ka, ay masakit. Pag-arog po kaya ng relihiyon. Kaya maray kayo ni magmukna amanin relihiyon na gabos na korapto, gabos na parayaman digdi sa kinaaban na sinusulo sa nanyaman, maski mga negosyante, tigokon. Kaya ning dahil kita maalamangan na nangyayari, paparalamangan sa na po kita, negosyante, kaput nin politiko, kontraktor. Anong
Anong klase pag-arog na kayo ng gobyerno sa Pilipinas? Ano ba pati mga Chinese? Daw, ang nagkakapot kan, ano yan, Petron. Chinese baga. Di Rusong Chinese. Si, Ang, ano daw yun ni Atong Ang. Kaya dahil kita magpara suba-suba sa mga pilyidong Ang. Digdi po sa Pilipinas, ang poderoso. Mala si Atong Ang. Nagdudulag-dulag sana. Tago-tago, day aram kun sa ina. Parehas mangki saldi ko. Sabi, aram na kan Department of Interior and Local Government, kunyain sa in. Mala, taday na ibabalik sa Pilipinas, day natutuklo. Ay inda. Ano, yung para taram mo, DILG Secretary Gilbert Remulla. Mayo pag-arog po kay ng sistema kan sa tuyang gobyerno anlay sa Pilipinas na dahil man na uutob nin tultul. Dapat may lay na ang nagpaparataram na dahil man kayang patunayan, ikulong. Hindan kastiguhon na kunyan bagayan, fake news. Para paluwas nin fake news. Anong mahalian fake news kung arog kayo ni na mismong si DILG Secretary Gilbert Remulla yung nagpapaluwas kan fake news. Kung ba kung fake news, ano ta dahil niya darawon sa Pilipinas tokloon ining si dating Congressman Saldico kanako Bicol Party List. Pwedeng maanggot kayan si kunyan Madam Salis sa kuya ano tawag papara sa kasi karon ng Raquel ano tawag papara tuman mo naman si Saldi mo ay Saldi ko ay, kung nakagibo po nin kasalan kita duman sana kita sa tama masakit magparasurog sa mga sala sa mga saltong gibo tagaruman sana kita kayan iglesia. Hoy, good morning sa UNEP High School Batch 87. Sabi ni Pinky Gascon Renard kung isay daan may busilak na puso na gustong magdonar nin dugo. Duman sa iyang pamangkin. Kuntakon sana siya. Naghahagad ba ganin ayuda sa mga batchmate sa UNEP High School Batch 87 sa mga classmates. Sabi ni Sheila Cornelio Untamit, thanks. Ray inita garo agum kaini hapon. Relax na lang si batchmate Sheila. Man kay Cor Joseph Panganiban Epres perming relax ang kampang perming purog kampang permi si Prade Adok si kunyan Romol Salcedo ay panya ko ini si Cor balik-balik sana Bicol to Manila, vice versa, perming nakamotor. Kaya si Batchmate Harrison Mirillis papara-paraan ka itong mga tinulang manok si Cor. Huwag nagiinom sa kasi Prade Adok mayong pulutan mabuno man maluya-luya ganda klase itong pambulang binobuno tinitinola mabakal nin Alfonso pig paraan man si Cor ay makonsilo niya ako ang mga batchmate classmate nila
Yan masabi ko, mga muraway, maray pa ka mo mga muraway, dabasang ka mo kuha. Problema sa buhay, ka mga relax. Hoy, kumusta ki Gemini Puso dyan po sa La Purisima, digdi po Ciudad Can Iriga. Classmate. Sabi digdi mga kapatid, mga dididibs, bakit nyo iniwan si Ludovica? Ano na si Ludovica? Garo kunyan man in iglesia. Huwag na huwag kang aalis dyan. Please, kailangan ka ni Sara Sayad para maupo siyang presidente. Ibinalat kaya duman sa Liwasang Bonifacio si Ludovica. Garo abogado yun kundi may sayad man. Aliado ni Vice President Sara Duterte na baliw na my word of honor pala itong si Councilor Rani Ludovica, konsyal. Pinapanindigan niya, ang sabi niya hindi siya aalis sa EDSA hanggat hindi nagre-resign si PBBM. Paano yan? Sa 2028 pa aalis sa Malacanang si Presidente. So sa 2028 mukhang basura na siya, gosgosin at amoy tae. Santissima. Yan mga fanatics. Hindi daw po kasi siya alis dyan. Ayun, at least may isang salita. Bagay, dyan ka lang hanggang 2028. O, huwag ka alis dyan. Patunayan mo yung kayabangan mo. Hanggang 2028 ka dyan. Maraming naman siguro mag-aabot ng pagkain at limos sa'yo. Uy, bugok, huwag kang aalis dyan. Hanggang 2028 at huwag ka ding tatae dyan. Bagay sa kanya. Buhay, bantayan yan. Baka dyan pa umibak yan. Ayan, sige, yabang pa more. Anong nangyayari? Dala ka payong, baka umulan at higit sa lahat mag-antay kung kailan bumaba si BBM. Sinasabi mo na hindi ka alis kung hindi bumaba si BBM, panindigan mo ang sinasabi mo. 2028 pa, bababa si BBM. Malapit na rin makulong yan. Bayani yan ng Iglesia ni Cristo, kaya di na alis. Dugyot kasi. Umalis na siya sa araw na tinapos ng Iglesia ni Cristo ang rally sa EDSA, nandoon na nakikipagtungit. Ang masakit na talo ang ibinayad sa kanya. Antayin mo, sige, Gab, go. Tikitan ka dyan, overstay. Pag hindi ka sumunod, ma-impound ka, Animal Center. Ex-coach ng Philippine Rugby Team. Yan ang tamang gawin. Yung lahat dyan, kayo nararapat. Totoo pala ang balita na pag kumampi ka sa mga dutae, sigurado, magiging baliw ka at kampon ka ni Satanas. Mukhang nakasinghot ng kangkong yan si Tomol. O yung tayo mo dyan, baka kung saan-saan mo lang ihagis, the best hindi talaga aalis yan. Paano kung tatay siya? Gabundok na yan sa 2028. Kung bakit mag-isa ka na lang dyan sa EDSA? Wow, man, DDS na to. Sobrang angas pa naman noong umpisa pa yung rally nila. Nangangamoy tayo na yan. Ay, pambihira. Konselo, yung ginigibo man kan Ludovica ini. Kaya mag-iba pa ka mo sa Iglesia ni Cristo kung anon mapala nindo. Ano ba garo nagkakaigwa po nin mga sayad ano utak. Imbis na mapakarayan sa indang buhay, pag nag-iba sa Iglesia, garo mga napapraning. Man po sa Siyudad Canaga tatalbong na ang mga linya ng kuryente sa Melchor T. Villanueva Avenue sa Siyudad Canaga. Kamautan man ini na dain na paurotruan pagribay ng mga poste kung nararaot nin bagyo na nagdadara nin haloy na kawaranin kuryente apera kaini mayo ng mga nakakabuhol na garo mga spaghetti mga wires.
Bagay tama yan. Pati digdi sa Kasureko dos, dapat italbong ng mga linya. Takadakol na bagang nangabing-kabing sa linya kan kuryente. Bako na sa naman linya kan Kasureko. Mahiling mong mga wire dyan sa poste. Pati ini pong mga inaapod na spaghetti wire. Mga wire kan telco, saan iba? Cable. Ay ano na ni. Kaya pwede man talagang dahil nakayaan kan poste kan Kasureko. Kaya minsan baga nabigay, nagre-regay na ta mga saradit man ang poste kan Kasureko. Ini po ang dakulang problema sa tuya digdi sa Pilipinas pag nagbabagyo. Nawawara talaga ang supply ng kuryente siyempre kung nagkakaturumban poste, nagkakapurutulan wire, nakusog kan duros, kaya dapat magibunin paagi ang mga Kasureko, paagi ho na sa erarum ang linya kan kuryente. Ibang nasyon po, nakabugtak yan sa tunnel, sa Irarom, igwanin dakulang tubo. Diyan po yan ibinuburugtak ang mga linya kan kuryente. Kaya mayo duman ng mga brownout na gayong arog sa tuya, magduros-duros sana. Mag-uran-uran, brownout na. Ay, saro pa po yan sa nagiging problema. Tapos kamahal kan singil sa kuryente, sige man ang brownout. Systems lost, sabi. Ini po ang dapat resolveran kan sa tuyang mga maskining mga sa telco, si taralbong na yan. Ansa indang mga linya. Ang aning dahil magpara wara-wara ang signal. Tapos ining sa kuryente man, dahil magpara wara-wara ang supply na kuryente. Kaya man po yan gibuhon, mayaman bagaan mga kooperatiba nin kuryente. Ang Kasureko Teresa na igwa panganing buffer span. Igwang 20 pesos na pinagagad sa mga member consumers to. Hindi bakal na yan in tubo. Italbong na ang mga linya nin kuryente. Ang mga wire. Ibugtak sa tubo sa erarum kandaga. Dahil para pati po yan ang gibuhon kan Kasureko. Kung dan Kasureko kaya ang problema, maluyan manayamin to. Kulang na daan tao. Siyempre, mahire na naman in parakalot, mabugtakan tubo. Ini po ang dakulang problema. Bastante ang kwarta kan Kasureko, pero ang mga trabador kulang. Mala, pag nagbabagyo, kaya dahalo yun maibalik ta. Mayo din mga lineman. Ay anong klase. Pero ang kwarta kadakul. Isa na sang buffer span na ini. 20 pesos kada member consumers kan Kasureko 3. Ano man ang pinaggagamitan kay ni? Sabi nga ni punong barangay Vincent Boyd nagrampa kan San Vicente Sur. Puno nga ni ngayon kunya na mag-hire nin mga electrician, tabangan ng Kasureko. Mala ngayon, itaday pa kami giraray pinapabulusan in kuryente. Puun kan magbagyo po kay ito. Kan minaging bagyong si Christine. Suya si Kapitan, ayan naman yung Kasureko ini. Linig mi na nga niya, kami na nag-clearing. Mayo man lamang yung suportan Kasureko. Imbis ngayang ibalik so kuryente tulos sa muya, digdi sa muyang barangay. Pinalukso pa ngayon, taigo pala niyang lineman at taga San Antonio. Ay mayong aasahan. Pag-arog po kayan sa Kasureko. Saka dapat po ang Kasureko 3. Ini mga direktor man na ini, mga ipagsusulit man na ini, nagpapara kurubraman, ay maghinguha man, magtabang sa mga member consumers, bakong kamuan pagabat. Ayaw man kamong mga pakinabang, magastos pan Kasureko, mauro eleksyon, mapaisnak. Ay man bagang pakinabang sa mga direktor, ay lamang kung ang mga direktor na ini, napapababaan singil sa kuryente, mas lalo pang nakakapagabat ka mo dyan, yung panganigad ka mo nakakapalang ka o kan singil sa kuryente. Sanigwa pong mga direktor na Kasureko, siyempre yun nagbubot baga, on board, bako man ang general manager on board, kung dahil aprobaran kan board, ang gusto kan Kasureko, mayong magiging buwan GM na yan. Kaya nga ni baga, dahil na naghahali si acting general manager Willie Boksit, kaput nan Aleco, Sureko, may kaput pa.
Kaya, siyempre, mapapabayaan na po ang Kasoreco 3 kay ni. Pag-arog na kayo ng sistema. Tay kadakol ng piga-asikaso. Hadaw, mayong pwedeng mag-revise sa iya na taga-Rinconada na maging acting o maging general manager kan Kasoreco 3. Kaya ito baga, marahay man. So, ito nga ni, guwang taga-buhi. Si Sergio, engineer. Kaya ito, kinaputan man yan ni punong barangay Claro Toriano. Adaw, dahil napakarayan Kasoreco, napakaray man po baga. Kaya minister pa kita, yan da si acting general manager Willie Boxite, binugtak da yan ni dating presidente Rodrigo Duterte, maka-DDS. Ay ribayan na yan, kasi BBM na ang presidente. Ano mana, para pahaloy pa yan digdi. Nakakapagabat pa yan sa Kasoreco. Kung talagang poderoso on board, magpetisyon, ha? Bugtakan tayo ng general manager, taga-Irigaman, taga-Rinconada, tanganing madali sanan pag maaraman ang mga kung ano ang problema, diferensya kan mga linya ng kuryente, ang mga transformer, kung na rin pwedeng ribayan, ang mga poste na regay na. Kapasil ba kung talagang gugustuhon kan monumento kan Kasoreco 3? Kundi ang nangyayari, puro sa namang kamong mga uruagma, ang luwas, akma. Sa inman na sulukan Rinconada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagarumdo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana lang kita, iguana kitang 6 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Sabi po kaya kansarong dating kapitan, ang kaso rekotrida
Ay mo na mapa-eleksyon sa pagka-direktor digdi sa North and South District kan syudad nin Irigata. Pwedeng makapreparar sa mga makandidatong kapitan sa barangay. Dahil akong naka-eleksyon na sa barangay, pwede na silang magkandidato sa nagkadaraog ng mga nagkandidatong kapitan sa pagkadirektor. Yan ang sabi kan Kasureko. Kundi ang Kasureko ngunyan, kumbaga nagkaigwanin agmasigan, agma pero lakma man giraray ang sistema. Ano po ta nasabi kong lakma ang sistema kan Kasureko 3. Digdi pa lang sa mga poll metering gabos na iluluwas ang metro kan mga member consumers sa paagkan sa indang poll metering hindi na sinda magpararalaog dahil magkaigwanin rason ang mga para reading ining meter reader na dahil nare-reading may ayam sa laog dahil sinda makalaog sa harong sa trespassing sinda. Yun po yan ang problema kan Kasureko 3. Sinapot ko kaya itong para reading. Ano kaya niya ako today muna sa nailuwas ang metro. Hay na sa mga programa kan Kasurekong poll metering. So iba guwang poll metering. Kami niya ako dahil nindo ilinuluwas ang metro. Panganing ang reading perming yaon. Guwang maski magdiyan ka sa Kasureko. Iwalat sa na duman sa mailbox. Itong kumbaga bill na pinag-reading ang sarong consumer, pasil sa luwas ang metro, pero pinunan sana tapos dahil man tinatarapos ang programang ini magayon ko tang programa po ini kan Kasureko 3 hindi ang problema hanggang sa puon sana tigwa sana ng mga parte na nagkaigwanin mga poll metering. Samantalang kadakol pa po kan mga nangangaipo na mga member consumers na magkaigwanin poll metering tanganing dahil na magparalaog ang mga lineman sa mga kaharungan sa compound tanganing dahil rason na dahil makareading may ayam gangang maiso mas may ayam man yan o tao kung bakong tultul ang para reading baka matigbas yan. Dapat iluwas na lugod nindo tanganing dahing pag trabaho kan para reading mag-reading bakong an bill dahil man nakakakunyan so consumer mayo man reading. Minsan na overread man yan ma-overread. Ay kamo nang mabad na overread kalukuhan. Daw pa niyan dikit reading nindo baka sa sunod an paka-reading tana override na ay inda pa para loko san naman nindo ang mga consumers kan Kasureko 3 ako dahil lang maanggot sa kuya sinasabi ko lang po ang katotohanan ng mga amigo-amiga tama nanyaon sa Kasureko 3 dan problema kaya kadakol po kamong makapalpakan na ginigibo digdi sa Rinconada area nga na ipigpaparalalaog na kamukan Bicol Light and Power Corporation baka gusto man kayo ning gumibo manin mga kapalpakan karo man ining Bicol Light and Power Corporation na ini kapot bagay ini mga negosyante politiko maray nga sa saro oto na sa ikaduang buhay saro man itong agit-agita na gusto man na magkapot kan Kasureko mga stockholder estado po yan indo kaya ang paguna gayud kan mga simpleng konsumidores dahil nakakaaram kan mga nangyayari sa Kasureko 3 kanang buffers fund na ini 20 pesos kada consumers dagdag pagabat po ini garuman sana tinaasan so singil sa kuryente nin 20 pesos ang kada itong per metrics ang kada rate kan singil per kilowatt hour sa singil sa kuryente tinagdagan man dyan nin 20 pesos simple baga racket
da. Nagbubuot ang Kasoreko 3. Mayo man public consultation. Basta sa nang inimplementar. Why nan mga direktor dig din ayon madepensa. Ay dayta ni pag-implementar ta kontra ini sa buot kan mga member consumers magabat ini. Tamak mong an rate per kilowatt hour 12 pesos labi. Tapos papatungan pa kan 20 pesos ay santisimang mga style ini dyan sa Kasoreko 3. Nakul po bagan nagaangal maski Kasoreko 2. Biglang luminubo ang babayadan mo niyan sa singil sa kuryente kan mga member consumers. Tapos may buffer fund pa. Ito po pagparalukuho ng mga member consumers, makahirak man baga sa mga member consumers. Naghahanap buhay. Kaya nga na iba, naiko nakakasabi. Muna sa nadipig-anap na mga Kasorekong adi. Yan lang. Sa inman na sulukan ring kunada asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asing platika ni Philip Baracena. Saro pa kayan, ini pong Prime Water, Erga City Water District. Kadakol pong mga reklamo man dyan sa Barangay Santo Domingo. Ano dayan da wara-wara ang tubig dyan sa San Vicente Sur. Ano ngayon ta arog kayan an kumbaga serbisyo kan Erga City Water District kinali naman nga sa Prime Water. Ito ngayon nagtitinurok duan kun isaan kunyan ngaya an iba mayong supply na tultol na tubig turo-turo minsan mayo na ngaya di sa Barangay Santo Domingo saka dyan po sa Barangay San Vicente Sur. Yan po ang may mga problema sa supply kan tubig. Ano daon masabi kay ni General Manager Loboy Corporal Jr. saka ang Technical Division. Kunyaom pa dyan. Ano daw si Engineer Amira Risa kunyaom. Bagaan head kan Technical Division kan Erga City Water District. Mga no arenda pasadahan ta daw ang ICWD dapit sa bagay pong ini. Tahirak man kan mga concessionaire terming arog ka ng reklamo poon ka ito sa kudgunyan dawa naghali na so Prime Water may reklamo pa man baga giraray ay pa man giraray na re-resolveran kan Erga City Water District an maluyang serbisyo ninda sa mga concessionaire. Dapat masimbagan po ninduan bagay na ini ta kung minsan da pag pinakusog ang tubig na korupsit dahil kinakaya ang pressure kan tubo ribayan ang tubo yan pinakasolusyon dyan mayo naman na kamong babasulon aasahan na igwang Prime Water na iyon mamantinir kan operasyon tanganing matultol ang serbisyo ma-request nin mga gamit hali duman sa nasyonal yan direkta na sa Erga City Water District ano pan problema on board maghiro si Engineer Attorney Baya Roy Moneda ang chairman of the board kan Erga City Water District yung para papugi doy maray kon si Father Tito Oliva ta bindisyonan sa na iton ngod dali kiton virang wirik sa na iton binditadong tubig migbulos ang abogado kaya iba man gabil pokpokon ang tubunin gabil hinda kundi nagporopsit papakonselo na lang po kita sa mga araw kaning sistema ta aloy na po dahil napapakarayan serbisyo kan Erga City Water District dawa naghali na sa Prime Water linaog kan Prime Water ang paghuna mapapakarhay ito pala didilensyan man sa nakan ipagsusulit man na Prime Water yan pagsasadiri kan Pamilya Bilyar na mga ipagsusulit kung Pamilya Bilyar saro ini sa mayamano na digdi sa Pilipinas kundi ani ba garohali man sa flood control ani pinagyaman kan Pamilya Bilyar kaya baga nagkandidato ka ito si
dating senador Manny Villar, daog man po pagka presidente takadakol man anomalya kan siya ang senador pa. Nagmana sa mga aki sa korupsyon sa gobyerno. Naging DPWH secretary si Mark Villar, dumana po nagparadakol so flood control anomaly. Ang panahon ni dating presidente Rodrigo Duterte, siya bagaan sekretaryo kan DPWH. Ngana ano taday niya ito na control na sawata sa mga anomalya korupsyon sa DPWH kan panahon. Sabi po sa barata, kaya pala narog kay ni Katibay si Presidente Bongbong Marcos sa mga batikos, huring birthday message ni Ferdinand Edralin Marcos kay BBM. Sa likod ng bawat leader na matatag ay isang kwento ng sakripisyo, pananampalataya at isang lihim na pinangahawakan sa gitna ng unos. Marami ang nagtatanong, bakit parang hindi natitinag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga batikos at kontrobersiya? Laging kalmado, laging may ngiti, ngunit may mga sandaling napapansin ng ilan na tila may lalim sa kanyang mga mata. Isang bigat na hindi basta-basta tingnan ang mga komento ngayon. Kapag ang tao pala ay sadyang tapat sa kanyang panunungkulan at malinis na hangarin, ay hindi basta-basta matitinag. Totoo yan. Ang tao pilit ibinababa, inilulugmok, ay itinataas ng Panginoong Diyos. Kaya PBBM ay matatag at di matitinag. God bless him more. Niluklok ng Panginoong Diyos si PBBM para paunlarin ang bansang Pilipinas at mamamayang Pilipino. God bless you, PBBM. No one can defeat PBBM. He is chosen by God to govern the country for a better tomorrow. This nation will be great again. God bless Philippines. Time, Chanel, his adversary will lost in Jesus' name for the glory of God. Daming trolls dito. Talagang hindi mo matitinag ang Pangulo kasi siya ang binoto ng mga tao, siya ang niluklok ng Diyos. Kagaguhan yan. Biglang nasuhayan sa rong ini. Mga nagkukomento dito na pinahihirapan daw sila ng gobyerno ni Marcos kasi kaya ganon. Naghihirap ang ibang tao sa Pinas kasi karamihan umaasa sa tulong ng gobyerno at mga tamad. Totoo yan. Kapag nakakuha ng tulong, nagrereklamo pa na hindi pa sapat sa kanila. Kaya para umasenso ang buhay ng mga taong ganito, dapat magsumikap sila at huwag umasa sa tulong ng gobyerno. Dahil punong-puno na ng pera ang bahay niya, wala nang problema sa pera. God bless you, Mr. President Bongbong Marcos Jr. Solid PBBM pa rin kami. Bulag kayo at bingi sa nangyayari sa ating bansa ngayon. Yes, totoo naman po, PBBM, he is a good president. Maka-Diyos, makatao, at matulungin. God bless, Mr. President. Iba talaga si FEM. 50 years advance ang utak niya. Alam niya, predict ang mangyayari at gagawin ni PBBM in 50 years after his last birthday. So, si PBBM ay alam na at nakaprograma na ang mangyayari at gagawin ni PBBM up to 2039. Nakatadhana na. So, hindi nyo kayang tibagin si PBBM. Hindi basta mapapatay kasi siya ang tumutuloy sa blueprint master plan ni Apo Lakay. FEM yan na yung spiritual government with the spiritual super economic formula of atom and the law of nature and evolution. Tama na daw baka lumampas sa 2028 si Presidente Bongbong Marcos Jr. Baka maghugot si Vice President Sara Duterte. Ano ngayon ito? Nakalampas pang 2028. Tigwa na po ngayon nagluluwas, 2039 pa. Matatapos ang termino ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Magkakaigwayanin constitutional amendments. Agi po yan sa referendum o plebisito tanganing mabago ang konstitusyon kung gustong palawigon ang poder ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kita
saludo kita, napalawigon ang poder ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Basta ikorulong ang mga koraptong opisyal kan gobyerno, ang mga politiko, na ba mga kurakot. Ang aning, kumbaga, mabawas-bawasan ang problema kan gobyerno sa Pilipinas. Report! Yaon man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo asin sa gabos sa Gantabay. So sa tuyang heras na impormasyon sa lado lokal pinapusok sa ngunyan kag Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol asin kag gabos ng mga local government unit partikularmente na ang LGU kang Banwaan ng Daet ansay na pakikipagtabangan para sa mas marikas na disaster response sa pagdana niyan kang pagpirma sa Memorandum of Agreement as in relief prepositioning agreement sa Iran kayan kang pamamayo ni Regional Director Norman Laurio o beto kang naunabita ng kasunduan na urong pang mapakusog ang kapreparaduhan kang gobyerno sa pagtugon sa mga sakuna as in emerhensiya. Sa pagi kang nasabi ng kasunduan, ilalaag sa mga estatikong emergency operation centers kang Banwaan ng Daet ang mga family food packs as in iba pang food and non-food items na nga siguro ang marikas na pagtatao ni kapreparaduhan kadagdagan na suporta, agarang distribusyon as in relief goods sa oras ning kalamidad. Mientras tanto sa ipapakitang heras na impormasyon sa lado lokal, nag-distribuer man ang grupo kang Ako Bicol Party List, katuwang si dating Congressman Atty. Jane Bungalon, Mayor Ray Bragais at siniba pang empleyado kang gobyerno ni 10 padyak food cards sa mga benepisyaryo sa Tabaco City kasuudma aldaw na Biyernes. O beto tabi karon ng Pilip panaon ng bita ng programa na makapagtao ning agarang kabuhayan sa mga benepisyaryo sa pagyan kang ready to go na food cards na kumpleto na sa pangangenot na kagamitan, aro kang stove asin mga kawali, may kaibanan pang 5,000 na kantidad na pampuon ning paninda, aro kang manok asin iba pang sangkap, tangani nga makapagbakal ito bagang mga usungunyan na mga pagkakan na street vendor, alagad ini, kunya na, sabi nga ni kan safety na, kung mag-uran, siya salvado ang nagtitinda kay ni mga street food na pagkakan. Bawat lang tabi karon ng Philip ninda Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. asin ni Congressman Attorney Jan Almario Chan sa mga benepisyaryo na ingatan asin na palaguon ang pinagtaong kabuhayan tanganing urong pang mapauswag ang futuro kan sa ilang mga pamilya. Asin sa uri tabi karon ng Philip kasuod masa nasabi ng halipon na aktibidad pigpromesa kang grupo kang Ako Bicol Party List na padagos sindang mataon ni mga programang magagayon asin magpapadagos ang pagtaong tabang sa mga Bicolano, ulitan ka Ako Bicol Party List, katabang na, kasurong pa. Yan sa ito yung mga dugang impormasyon sa lado lokal, gikan sa location para sa Radyo Ronda, Raca Caceres reporting. Field Report! Salamat tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Happy birthday pala ki Mayor Nonoy Basco Jr. Na alkalde ka na Banwaan Punin Bula. Happy birthday Mayor. Ano basang? Sabi maluya mang kunoy ka. Mas maray pa kuno ko si Migay ang Mayor sa Bula. Bukang Bula Lakaw. Bukang Buli Kaw-Kawan. Puno-puno aman nga niya na mga programa Mayor nonoy siton Bula. Kadakil man pong mga kuwasiton problema tinampo na bagong simento Aktulos dapat mo puan ma-resolveran san Banwa na Bula. Sa kamugtakan po ka na sa tuyang panahon
Sigon sa weather specialist na si Mike Padua, ang Typhoon 2000 padagos na nagkukusog ang Super Typhoon Bobby. Sin pwedeng maging category 5 na bagyo na may kusog nin duros na maabot sa 260 kilometros hanggang 280 kilometros, mientras na paparani duman sa Marianas. Basado sa forecast track, posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility ang Bobby sa Miyerkules na aga, Hulyo 8, kung dahil magbabaguan pasanting direksyon kay ni. Bandang alas 12 nin aga, Hulyo 4, nahilingan sentro kan bagyo sa rayong dahil mababa sa 1,890 kilometros sirangan kan par, daraan na 240 kilometros per ora na maximum sustained winds, asin pagbugsong mag-aabot sa 315 kilometros kada oras, mientras naghihiro pakanluran sa rikas na 20 kilometros kada oras. Mientras na sinabi man kan Typhoon 2000 na padagos na nakakapektar ang easterlies sa sirangan na parte kan Luzon, Visayas, asin Mindanao. Mientras na habagat iyo nakakapektar man sa Kalayaan Island Group, asin Panatag Shoal. Nagtitinirman na hababaan asin delikado ang pagbaha asin pagrasay kan daga sa mga lugar na ini. Nagabisuan naman kan Typhoon 2000 ang publiko na magtinir na mapagmatyag asin sundan ang mga opisyal na abiso kan DOST Pag-asa, dahilan ta ini pa man giraray ang opisyal na ahensya kan nasyon para sa weather warnings asin update. Kaya ingat-ingat po kita. Baka maging super typhoon dahil man lugod. Pag naglaog na ang bagyong si sa international name na Bobby. Hindi po sa Philippine Area of Responsibility. Hamak mo yan. Kung maging super typhoon makalaog sa tuya, ngiri. Nirakman ka Pilipinas na naman ngod. At ang aning inagyan na kita sa linog, inagyan na sa tag-init, kinbabagyon pa sa super typhoon, puro na sa napagsakit, buhay ka mga Pilipino, kinakastigo na. Ako pa mga pararaling, Iglesia ni Cristo, ay mga taong nag-uuro Iglesyan, gaya dahi ba? Baka natawan man kung malita, minalitang kwarta. Kaya, halos di na nagpundo sa pagpara-rally so ibang iglesia ni Cristo na ipinaglalaban diri sa na makasuhan sa plunder si Senador Marcoleta. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, alado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.